Kunquzulene amapolisa nabafundi kuqhankqalazo. Ukuhlehlile ukuqulwa kwecala longungqondongqondo eqoleni abantu. Can you please do sound check? Engxenye eningi isifundazwe iKwaZulu Natal lizobe libafazi bedubenya. Kuleleke izantyalantyala zemvula kwindawo ezigudlunxweme ngenxa yokulwatyuza kwamazolwandle kwezongingqi impela ke ephondweni lentshona koloni. In 5, 4, 3. Masinibulise emakhaya kanti njengesiqhelo andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Sithi untshi kwiindaba zethu ngokufinca iminyaka emithathu kumaza umoya. Sibhiyozela ukohlukana kwenkcubeko. Sikwagcina amafa ethu ngokusebenzisa iilwimi zethu. Niziphathele iNews of Africa, our news, our views. Indaba zethu celebrate 3 years kwindaba zethu basiphethe kahle ababukeli basiphethe kahle. Sinibulise emakhaya kanti andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla nazo ziphala phambili namhlanje. Ihlaselwe ingwenya yasweleka indoda yaseBelfast eMpumalanga neminyaka engama-63 ngethuba izama ukukha amanzi emlanjeni. Siyabonga nje kakhulu no-government ukuthi ekugcineni usekwazile ukuthi asinikeze i-vaccine yokuthi iy'nkomo zethu zikwazi ukuthi zijove kulesi sifo samadele. Isebe lezolimo kwiphondo laKwaZulu Natal belibambe iphulo lokutofa inkomo eMzumbe namhlanje kwilingelo lokunqanda ubhubhane wesifo sochwane nenyebethu nesichaphazela ngamandla izilwanyana. Ukuqwalela kwenikezelo lwenkonzo kumasipala waseBushbuck Ridge eMpumalanga kubhence eminye yemingeni abemi bezinye zelali eziphansi kwalo masipala abajongene nayo okuze emveni kokuba indoda eneminyaka engama-63 budala ihlaselwe yabulawa yingwenya ngethuba ibizama ukukha amanzi emlanjeni kwindawo yaseBelfast ngolwesine kanti usapho lwakhe lutyhole umasipala ngokungabi nankathalo. Usapho lukaFredi Mkhantsi luthi ubhuti wabo ngengazange alunywe ziyabulawe yingwenya ukuba umasipala ebesele ezalisekisile isithembiso sakhe sokubonelela lelali ngamanzi acocekileyo. Lesasikhathi manje bekaphuma bengihamba ngimkhele manje ngitombekela la. Senami ngale ekhaya angiphelele lamanje awasekho. Sekuthi bhuti asukela ngokuthi ngakwemanda ashone emfuleni. La atoya ayobamba ngengwenya khona. Ngiyathi lokho kuphela mara manje wona vele kusukela ngale muva ngathi ukuthi sinetinyanga tingaki manje singawathuli inkinga leyikhulu yiyo yemanje ya nami ngisho njalo ukuthi uze uyayibamba ngengwenya le ngithi ndzaba temali ngokuthi bekayifuna manje ngale emfuleni. Asiphathe kangahle ngalokuyendekile sengathi masipala angasinceda siphe mandi ngoba inkinga isukela la etukwemandi. Ngabe manje masipala siphile la ngaba kazanga waya le manje yale ngoba amanda awekho vela kunala utowathola khona manje ngokhona lemfuleni. Ababahlali bathi kubekho iziganeko ezininzi ezokumila kunje kule ndawo kuba abantu abanazo ezinye indlela ngaphandle kokusebenzisa lo mlambo njengomthombo wamanzi. Umzimba wakhe ufunyenwe ngabahlali ngethuba ukhangelwa emva kokuba uMkhantsi elahlekile. Manje yakhona noma amapipe akhona yowathola 3 months yowathola kanye 3 months wathole kanye. Uyakubona ukuthi ngiyo lenza lothola ukuthi abantu sebaya kupha emfuleni oyogeza emfuleni senathe emfuleni. Abahlali bathi sele beyiqhelile imeko abahlala phansi kwayo ukanti ngethuba sesiza emoyeni ebengekafumaneki umasipala ukuphawula ngoku.
Umphathiswa ojongene nezolimo kwiphondo laKwaZulu-Natal uThembeni Kamadlopha Mthethwa ukhokele iphulo lokutofa inkomo eMzumbe emva kokuqhambuka kobhubhane wesifo sochwane nenyebethu esichaphazela ngamandla izilwanyana. Eli phondo sele lishicilele amanani aphezulu ezilwanyana ezosuleleke sesi sifo ngelixa zingaphaya kwama-2,000 iinkomo ezitofiweyo kumazantsi ephondo namhlanje. Njengoko ilizwe elijamelene nokusasazeka okungxamileyo kwesifo sochwane nenyebethu, urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal wenza konke okusemandleni ukujongana nale ngxaki ngephulo lesitofu sezilwanyana. After we started to give the farmers some antibiotics, started to be a bit better, and they are also aware of the issue of animal movement. It's a bit better now, and we started on Wednesday where we started the vaccination. We were able to vaccinate 11,800. Esi sifo sidale isangxe koosomashishini benyama yentloko nabathi abanalo elinye iqhinga lokuphila ngaphandle kokuthengisa inyama. Indaba yamatele esilimaza kakhulu thina sisebenza ngenhloko emgaqweni ngoba sometimes sibuye singayitholi inhloko yathi sisebenzisayo nje sisilimale kakhulu. So siyafisa impela ngathi uhulumeni no government phela bangasiza ukuthi ngathi ingalunga lento ngoba thina siphila ngayo imali inhloko siphila ngazo usuku nosuku. So nje into nje silimaze kakhulu ngempela nje. Siyacela besihlekele impela ukuthi iphele lento lesikwazi ukuthi siqhubeke sisebenze sondle imindeni yethu. Kube yonke into yethu ila asinami imisebenzi. Yona umsebenzi esiphila ngawo. Ngelixa abahlali bebambe ngazibini kurhulumente wephondo ngenyathelo lokunika ingqalelo lomba. Isifo samatele sisishaye kakhulu kule ndawo emehlomnyama eKZN. Siyabonga nje kakhulu no government ukuthi ekugcineni usekwazile ukuthi asinikeze i-vaccine yokuthi inkomo zethu zikwazi ukuthi zijove kulesi sifo samatele. Umphathiswa wezolimo ephondweni ke uThembeni Kamadlopha Mthethwa ukwathembise ngokuthi qolo behlola okokuba isitofu esi sisebenza ngendlela efanelekileyo kusini na. Abahlali kumasipala iLesedi eHeidelberg kuMpumarandi yeRhawuti bakhalazela iindleko zeenkonzo zikamasipala abazihlawulayo kumhlaba abangahlali kuwo nongekaziswa zinkonzo zikamasipala kuwo. Kungoku nje aba bahlali kwingingqi iRatanda baxhamla kwiphulo likarhulumente wephondo nowabanika imvume yokwakha kulo mhlaba njengelinge lokukhawulelana nengxaki yokunqongophala kwezindlu kweli. Ngoku abahlali bakhalazela ukuhlawula iindleko zamanzi nombane abangawusebenzisiyo. Urhulumente wephondo leGauteng usungule iphulo iGageleng Land Release Program nenjongo ikukunikezela ngomhlaba kubahlali abaqikelelwa kwi-1,900 kumasipala weLesedi eHeidelberg. Kungoku nje abahlali bakhalazela ukuhlawula iinkonzo zikamasipala nabangazifumaniyo. Le itendi lezi zomuntu orhala 3.5 to 7,000. So far le itendi masekumele sithole ama-service asinawo ama-service and then ukuthi uthole imeter umasipala usekasicharge i-4,200 ukuthi asidonsele intambo ingene ngaphakathi umasipala ufuna 20,000 and ngaleso sikhathi bathi istand umuntu ohola 3.5 to 7,000 sihlele emichashweni asikhona ukungena ngoba asinawo ama-service. Aba bahlali bathi umasipala ubanyanzelisa ukuba bahlawule imali engange-4,500 ukuze bafumane amanzi kunye ne-10,000 yeerandi ukuze bafakelwe umbane. Anginayo i-20,000 randi and mina ngihlala khona la. Mina sengizakhele ngestock nonsense sengihlala khona lana anginagesi, anginamanzi. We went to the municipality to ask if it can assist with amanzi because we can't build without water. And then they say we need to come and do the plans first before we can receive ama-services. Sodolophu kumasipala weLesedi uphawule ngale nkqubo kwanemiceli-mngeni ejongene nayo. The competency of housing it's on the Department of Human Settlement. On the side of the municipality, we allocate land for free to the department, and then the department will come put infrastructure
put houses, and then we allocate them to the beneficiaries that would have applied. Aba bahlali babongoza umasipala ukuba akhawulelane nabo kuba bengenayo le mali kwaye kusalindeleke ukuba bazokhele kwangokwabo ezi zindlu. Inkampani yomgodi eKapa eKimberley kuMntla Koloni ifake isicelo sokuba ivalwe okukuze emva kokuba kuvaleleke abasebenzi mgodini abahlanu kwiveki ephelileyo emathunjini alo mgodi. Kodwa abasebenzi kunye nabahlali bachasene nesi sicelo ngelithi xa inokuvalwa le nkampani ikati izawulala eziko kwemizi emininzi kule ngingqi. Abahlali baseKimberley bathi imeko yalo mgodi imbi kakhulu kwaye ibenzela ixhala. The issue of people who are still trapped there. So the situation is not good for anyone, you understand? Because Tina also, as the ex-employee, we are very concerned about the state of our colleagues who are still working for ICAPA. What's going to happen to them, you understand? For us, who the ex-employees, at least we did get some of our pension monies, at least we can survive with it. But those who are still working, then what's going to happen to them? Owayesakuba ngumsebenzi kulo mgodi uthi imeko zabasebenzi mgodini zatshintsha. From 1975 till now, the mining industry has tremendously changed, in the sense that in the 70s, when we signed the mines were like home, honey, sweet, and everything. The mines were caring for their workers, providing housing and transport. That is in the era of the bears. But now of late, is every dog for itself. The present ICAPA does not care for its people, has never bothered. People don't get paid in time. People are laid off, like them slavery and colonial era times. Omnye wabasebenzi uthi ngethuba esasebenza wazibona iDiamond ezixabisa izigidi zerandi. We have seen about 5 of them. It's the one major one and the 5 smaller ones. So those are millions and millions of diamonds who are mined out of that area where the workers are stuck now. So it's a diamond, it's a blood diamond. Yeah. So it's really critical, ma'am, to say, and a networking, and also at the same time a bitter pill to swallow as the people of Kimberley. Kulindeleke ukuba kushukuxwe isisombululo nabasemagunyeni kungekudala ngokuphathelene nenzame zokubhangisa elishishini lomgodi. Amatshantliziyo namalungu oluntu lwe-LGBTQIA+ namhlanje athe saa kwizitalato zaseKapa ebhiyozela umsitho we-Pride Parade. Nonyaka nje umyalezo wabo ucace gca ngothando, ukubonakala nokubandakanywa koluluntu. Kananjalo kukhunjulwe ubomi babantu ababulawa ngenxa yobundlobongela nolwaphulo-mthetho oluthiye abantu be-LGBTQIA+. That we can't talk about pride without talking about the violence that is being inflicted on queer bodies, whether they are male, female, transgender, gay, or religious members of society. There is violence that is ongoing. So which means that visibility is important, and then also saying their names to say that there's supposed to be systems that hold people accountable. Our constitution has concessions that help us protect the rights that we exist as queer and gay individuals, but we don't see that justice being served. I mean, Imam Hendricks was gunned down last year, and there's still nothing that has been made in that progression. So this is, again, amplifying those voices of those people, because then their lives don't go in vain. As part of the liberation struggle in South Africa as well, we have people like Simon Koli, who are very vocal in the liberation. So I think it's those lives that we do this for, to honor the history that we have, so that people's lives are not vain. Like a 16-year-old in Khayelitsha is not a normal thing for it to happen. Like, that is a baby. No one should be taking their life away from them like that. Kusenjalo ezimvaba sivakalise ukungonwabi ngodonga elucetywa ukwakhiwa sisixeko saseKapa kuhola wendlela N2 ekukholelwa ukuba luzaxabisa imali eqikelelwa kwi-114 million yeerandi. Batyhola ngelithi ludonga lobandlululo yaye luchasene kananjalo noluntu lwe-LGBTQIA+. Okay, so there's a group of different queer organizations that have come together under one banner to come and protest the wall that's being proposed by the City of Cape Town and the DA that they are building along the N2. So we're here to say that
we don't need the walls. There are other issues that are more pressing that they should be prioritizing. Umbutho we-United Democratic Movement namhlanje bubambe ingqungquthela eMthatha ukuzokudakanca umkhombandlela nanjengoko lusemnyango unyulo lomasipala weli. Tatheli yelijelo lendaba uLiye Mavumisa usenzelele ngxelo. Umbutho we-United Democratic Movement ubambe ibhunga lephondo ukuza kudakanca noza kuza nezicwangciso zokokuba bazawuqhuba njani na kwinyulo ekulindeleke into baluthabathe okanye lube kanti luyaqhuba xa sele kusondela ekupheleni konyaka. Ukuza kuthetha banzi ke ngoku sihleli kwakunye nosekela sihlalo walapha ephondweni walo mbutho we-UDM. Enkosi kakhulu tata ngexesha lakho. Ndicinga into yoba yona nto ebalulekileyo kukuza kufumanisa into yokokuba yintoni into eniceba ukwenza ngcono ngayo kwesi isihlandlo ingakumbi xa sibona kwiminyaka esidlule kuyo into yoba amanani athande ukuba kanti abe ayadodobala. Lokhu okokuqala sinxenxa bonke abemi okanye abahlali balapha e-Eastern Cape uba come elections mabaphume bonke ngobungakanani babo bahambe baye kwi-voting stations. Bazoqinisekisa into yoba le nto ye-one party dominance ayisasebenzi, bayibonile into bayisebenzi, so mabaphume bahambe baye kwi-voting stations bayovota. Okwesibini ke singumbutho we-UDM sizawuqinisekisa into yoba kuzo zonke iidolophu zalapha e-Eastern Cape, zonke iwadi zalapha e-Eastern Cape, i-UDM iyarepresentwa msasazi. Okwesibini msasazi sizimisele ke thina singumbutho we-UDM ukusebenza ne-private companies uqinisekisa into yoba sibuyisela isidima sabantu bakuthi. Okwesithathu sifuna uqinisekisa into yoba uburhwaphilizo siphula nengcambu komasipalati. Sibonile ke imali eninzi ibuyela ku-National Fiscus ngendlela esingaspendwa ngayo zi-officials. Thina ke about i-accountability, we want to make sure into yoba i-officials ya-account kwamasipala imali iyasetyenziswa ngokwendlela efanelekileyo. Futhi nje ukuqinisekisa into yokokuba unikeza ithemba kubantu abazawuvota, ungathi kutheni kumele into yoba babe kanti bavotela nina ingakumbi njengoba abanye abantu benothi ni luluhlu lwemibutho noko ethande ukuba nenani noko elingelininzayo? Look msasazi siyamazi upresident wethu okanye i-UDM idume kakhulu ngokulwa urhwaphilizo apha ekhantrini. Siyaqinisekisa into yoba nee-councillors zethu kwi-local government election zawuthi ziqinisekise imandate yokuqala esinibanika yona into yoba mabahambe bayokulwa utyiwo lemali ngendlela engenalusini kwaye inkonzo ziyafikelela ebantwini ngendlela efanelekileyo. Ingqesho ukakhulukazi kwi-projects ezifana no-EPWP abathathwa ama-comrade athile aphuma komnye umbutho kodwa kuthathwa generally bonke abahlali bewadi. Enkosi kakhulu sekela sihlalo wombutho we-United Democratic Movement apha ke ephondweni leMpuma Koloni. Kulindelekile ke into kokuba namanye amaqela ezopolitiko abekanti angena kanye kulomba nalomongo wolonyulo lwamaphondo ukuze kuqinisekiswe into kokuba xa sele kusondele le mini esingekayazi uzokuthika ngoku into yoba iyawuba ngoluphi na kusuku babe sele bekwazile noko ukuzama ukufumanisa into yoba bazawusuka ukubheka ngoku besiya phambili ngoluphi na ke uhlobo. Kwiindaba zethu oziphathelwa iNewsroom Africa kuChannel 163, ndinguLiya Mavumisa, ndisemthatha. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya, ndikwamkela ke kwidesika yam yemozulu. Bethuna mna ke ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembu. Mvanje ngokubanzi masijongeni ke nantsi kaloku imozulu. Lo yeke mbukeli ekhaya siye siphawuleni kaloku izigane kwakakhulu ke zemvula nemimbo yokusukela ekuseni ngomso. Nawurhatya nawe uyawuqaphela apha ekhaya uba kusibekele kakhulu phantse nje wonke uMzantsi Afrika uphela kakhulu ke futhi ephondweni laphaya eFree State impela ke mzontsundu kwindawo ezithanda ukuzinza futhi kumbindi welapho njengapha kovelko bosekuseni futhi amaqondo okutshisa wabo athende ukuncipha phaya efikela ku-19 degrees ngokubanzi ke masijongeni kwakhona futhi amaqondo wakho phansi naphezulu ke siye sivule ke iphondo lokuqala neliphaya lona ephondweni ke laseMpuma Koloni njengakwindawo ezininzi ke mbukeli futhi eziphakame kakhulu kwelaa phondo phakho Alvan busesata ezibeleni kakhulu phaya amaqondo okutshisa anciphe kakhulu nemvula ke nentudumo nje yonke lantsasa ngamaqondo okutshisa phantsi ka-14 degrees kanti ke bethuna yenje imozulu kwelaa phondo laphaya eFree State ngamandla ke kwindawo ezithanda
ukuphakama kakhulu lapho naphaya ko-Sasolburg ekuseni nazo zonke enja zaziphaluka futhi lapha ko-Frankfurt ngabanda kunethe yonke indlela ntsasa futhi neziganeko zendudumo zibikiwe ngo-15 degrees kanti ke imozulu futhi yenje nje phaya ephondweni laphaya entshona ngamandla kembukela futhi kumazantsi nempuma elapho nendawo ezinzi phakho Oudtshoorn naseGeorge kuyafefa futhi nenkwankca phaya ibikwe impela ngamaqondo okutshisa phansi ka-10 degrees kanti ke ngokubanzi futhi mbukele ekhaya amaqondo akutshisa kuyaphansi laphezulu phakho iphondo futhi laseNorthern Cape impela ke kokurubani kwasekuseni futhi zibikiwe ezo ziganeko zemvula zithe xhaxha nje yonke lantsasa naphaya eKimberley ngamaqondo okutshisa ka-18 degrees kanti ke sebenje nje phaya ephondweni futhi laphaya eNorthwest impela ke futhi kumantla nentshona lapho nakwindawo ezininzi phakho Tosca futhi ekuseni amaqondo okutshisa waba phansi afikela kuye kaloku la 22 degrees kokufana napha koMahikeng futhi ngabanda ekuseni kanti ke yenje nje imozulu futhi eGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu impela ke kumazantsi futhi ko-Carltonville ekuseni naphaya eSprings ngathi kubande futhi kunethe yonke lantsasa ngamaqondo okutshisa aphansi ka-17 degrees mbukele ekhaya nyuka nami ngokubanzi sijonge phaya ephondweni futhi laphaya eLimpopo ngamandla ke kwintshona namazantsi welapho napha koThabazimbi kwasekuseni futhi zezo ziganeko zenkwankca ka-21 degrees napha kumbindi futhi ePolokwane kusanetha nje yonke lantsasa naphambukele kaloku empumalanga futhi siziganeko zokuthe xhaxha kwemvula yonke intsasa khosikhukhuza futhi amaqondo abokutshisa phansi ka-22 degrees napha kumazantsi ephondweni futhi standard thina umzekelo nje yonke lantsasa iyabanda iyanetha ngo-7 imbukele ekhaya mandivale ndisonge imozulu phaya ke KwaZulu Natal ngamandla pha koKokstad ekuseni ngo-13 Pietermaritzburg futhi loo meko futhi imandundu mpela ngo-19 degrees napha kuntshona futhi eLadysmith amaqondo okutshisa phansi phaa lishumi nje nesibhozo mna ndikuthanda kangaka xa ishele myoli. Kanti mbukeli sibulela inkxaso yakho engagungqiyo kule minyaka mithathu siyathembisa ngokuthi qolo siziphaka zishushu sikwafundisa kananjalo kamnandi mawethu. Happy birthday kwindaba zethu.